Pilihannya jod no khulum ya farga tini tangi ang video khlai phani nangka humala berai kene social media viral ongai tongo bomati hai viral humala Tipramo tharoni leader hai keba Tipramo tharoni neta belai kene tabok hayung koloi gine TPF no kirijak tongo TPF no kirijak ma bai social media phaigai jotono PK madam na hamya hoi tongphaika PK madam na himsa rogoi tongphaika abo tamni karoni bangai PK madam no kirijak mana bangai tangi kirijak PK madam fail hamane bok khoroksa gobi borok gobi leader hat ei dofane bangai soi samung tangnai hat ei dofane bangai samung tangnai faila ha जों siaro asugoi pocket do rangma daya khanai ha honoi Tipramo thani neta petarok kirijak bai mai prai tabok hayung kologoi tongkha oru murungoi tongkha ang nukha mia probo hai kaisa YouTube channel lo ba news lo MDC Sodakor koloi MDC Sodakor koloi botmasa kwbangma orja kok sai thangkha ini TPFC chini borokno burogoi kesrowani bangai orai porai khlai tongo om haidako boje sakha bona ang sawani muchugo ini sorkar phaimani yagulo sabo butok khlaikha sabo pukri ab bithi rakha sabo buni rabar bagan sok sakha sabo buni rabar bagan tafaikha sabo buni no khor rakha om pura nugui tongo social media wo om thung Tipramo thani samung sitra khaima baisi om hayengoi tongo nagi naide tini je bonos bos siko khaiko horo phaigo ni sage norokni je bubagra bos tini nainari sar NC dabor ma babe bon no horo thangai siko haike thanglu papa ko soge honi holagoi tongo sab siko ni se siko bule sangnai sikango bo fly jo Biplop Kumar Baikhe fly jo seat kaitho asok jaknoka sab siko tini baire o thangai borok seat kaisika asogoi thangai borok tamu salai Tiprasara no bothara no mangai Tiprasara no siklewani mangai rang puisin bu agreement thang khlai lekhana borok kuno thang phaimani agreement bo proof phunu phaimia abono kare sikango bo dillawa thang honai khanaga suru thang phaika hini nogo phiaba bo demand tege diliwa thanglai bo agreement tege diliwa thanglai abni kuno proof phunu jaya Tipramo khna Greta Tipralan honi salai tanglaikha diliwa ekebane thangai pocket chair asawani pocket do rang sepungwani bone bangasi demand khailai sige oma hai netarok no ang sawani musugo nirok hatei do phana hamjagoi tongla haike soisi hatei do phana bage kok saitol haike samung khlai phunugare khok simi bai pera bai ya teba ang sawan musugo kwbangma no borok siui tongo social media nugui tongo nijok tini om hai kok aje baja tatal samani bai ya nirok ni Tipramo tha bofron siming achai nijok to 2 mas ni batchasi 2 mas ni batchasi tabuk badr mase যখন TPF বুট political baklai sini samani yagolo badr masini sei wai jalai ma haike Tipramo tharok wai jalai gi tongpa katabo tangi wai jalai kha kirijak mane bangai karon TPF mkha gobai bai do phani bangai samu tangnai do phani phiyongnai soi leader kha chini PK madam bono kirijak mane bangai si borok tini borokni pocket do rang ma daya khanai ha haini bangai si borok tini udru mudru khlai hayung kolai kirijak kango ini PK madam nang khuk thaisung hai saya khadirok no PK madam jono mekha gobi tongphaya ka bugra o yakha gobi tongphaya ka phiaba tangani rok je jaga nokjaga je jaga program je jaga অনুষ্ঠান engge Tipramo thani
যে জায়গায় গ্যাদারিং গো টিপ্রা মাথানে আর জায়গায় স্পিড হগো তোমারও পিকে ম্যাডামনি এগেন্স্ট রাগো কিন্তু বা পিকে ম্যাডাম জন্য খুব থাকছে তাক যাতে মুসান হইয়া খুবলে হাই তাক যাতে জন্য খুব থাকছে হইয়া খুবলে তাঙ্গै পিকে ম্যাডাম জন হনা নাখা পিকে ম্যাডাম কে ইঞ্জনি ভিডিও দি সামতাঙ্গো ইঞ্জনি এগেন্স্ট সামতাঙ্গো হাই TPF pungkha illegal immigrants rono jara phatar hari phaine rono ifrege rohona hi samtangle chini ha ega chin si sason mangnai kubun hani phaya ha phaine rok si tini bor si sason a sason chini tipil gedi jara kubun hani phaine rok janja hawa phyak thakedi amai si diman khaibile sangba chung kono TPF rok nironi video dibo samtangya bole जों फाइट खाइबाय थांगो बांलादेश बायसे फाइट खाइबाय थांगो जे का टागे कनि के जारा हाथाय हे कटमाखौ बुसंगै बासे फाइला कनेरा निराव बायजों भिडिअ दिखलायगै सामुताया बले अमो हाय लासिमा संसा तिप्रासा खासिया रक दिनि निराव खाय खासिया दं बांगन 70 71 बছর बुगिना नांखा Omah tong bay cái tế bu ma bu ginai kho sotur ekatur bosalo kom khosi tế bu ma bu ginai kho omah tong khe ani bang ta ko buku rok ni rok busi ginai de wan so ginai bade sebasa ya chung joto no nugui tongo seba dala seba kubui nugui tongo tini norok soiche hatai da phane bangi samung tangla hai khe Bangladesh go back khai khana rogadi awaran awarai sai khana rograde phatar hani phainai rono Bangladeshi hai khana rogade kini tangi Bangladeshi homaya Bangladeshi ni borona khe goba gai thansa hunai na holaikha ke prasarok thansa hni wan hamba gai thangla ke bane bising kisi sa gobi kok satane khe dukha laikha mane bangai hatai do phane bangai hamza gai gobi kok satane ikene dukha holaila ha je dalal kok sanai je tatal kok sanai ikene ni kakhai goba gai nars na haida ni rok om hai tong bai te tikia tini TPF ni phan bai sini rok NBC CEM EM sai mathang TPF tangga jano phamti sai roh tini ni rok NBC CEM EM jagai parliament no thangi kok sai dia ha tei do phani bangai hanai ti prasana phiaw ngane ngai thang kok sai di hanai phia ba ni ron TPF ni yak sikong sabai bu jogoi no phanti sai roh mani no power to ri mani tini ni rok ma khala ga ti prasana ka selang la ha wa jina kha thansa hanai yak soi na khala abude greta tu pralan tini tangai TPF political bakhla nakha ni rok no je hatai do phane bangai kok sai di hanai chobagai rohom mani se ni rok su hatai do phane bangai kok sara ya Bangladesh hora ya NRC demand bkhaira ya ni rok chin ha ka chini sason ma ngai ni hora ya kubun borok kubun do phani phatahani phainano sirok thansa hni hajagai gobalai tongman maga je tini TPF rok political bakhai ni masago tumani bangai minjau no je su bagai do homani aboni rok sara yani bangai TPF no sasne honi sima basala ha omsuk rasniti hoyani thungma bai chirin dopa kono dino thangya राजनीति थंका थंदे ठीक मते थंलाय दे हाtai do phani bangai कवि बखाबै के सामुं तांदे बस कांग खौ ना हाtai do phani mung phalgai ungklo khebano urisa ja yong gorsa ta ke tonglaila hanara hai tong bai chole ya ni rok asuk klai sasa bai ya wan sogoi naile de ni rok jesu pan TPF na hanya holai de pia ba TPF kuiba tong nai TPF ba hatai do phana phiok nai 100% guarantee tini buagra 2023 ra ka last fight thoni saga joni na
2013 bo greater tupralen rogi mania ke bo bia thana thui tongnai na khargi thangsinai piao TPF kharia thiko aron thinai aron no fight khlai thanai ha dei do phani mangi TPF takute bukurok wan sugui nai ready hasi kubui leader no sinia tata leader no sini thangkatini TPF ni fan by MDC CEM EM chalaikha taboke je kusugoti sagai rohanai bonasi samung nangjalaliya a samung nangje mane nirok turuk chokrai phaisinai tabok TPF tongo TPF hatai dokhani mangai phiok ni mangai TPF basai phaikha ang asa kau kabang sawani phaya ang isisa MDC sodakor koloni kokno khana gasi ang ma phayo jeforo high court case rakha TPF song election chole di honai TPF election chole di honai election declare khai di honai high court case khaimani ya golo declare ma khlai khable अब sabani pham thum TPF ni phan basini rok jo kai thang MDC sodakor koloina ang saoni musogo nung pasta candidate basaro go hamane bo jago pasta candidate basaro abni proof declare thunode tini TPF ro kubui bukha kubui samung dana bai bukha ka hamne bangani kubui angani tini TPF ro candidate khorsa basar ka thina haipana o job khlaina ka pasta jaga bo o job khlaili angai o pasta ni bang pasta jaga bo ke te ki pramo tharani o job khlai thi sarani bon ka tangi o job khlai thi sarai ang bon ka buri ka tangi o job khlai ya hai karon ni oksi dalla 2 mas ni baccha sei ni ro ki pramo tha 2 mas ni baccha ni rok ne ideology ke tatal patat buska ang aso ko kabang salia kam ku busibari takute bukura mar karon